Maanc bengh aav loih youc hnangv. Da'faanh mbiv hiuang bengh aav, bengh jiex ziouc zungv mbaamh oc. Zongh liouh yietv waanc caanv waanc oc, ziouv sic oc. Naamh yorc yaac saah faah nyienh siangx, ceng lengc bengh jiex njoux zungv mbaamh oc. Gaanc ziangx cuonx mbiv njoux naamh oc, naamh hengx waanc aav cuonx njoux ninh mbengh oc. Njoux daav naamh ninh dorh hengx waanc. Naaiv bung mbu'ndongx bung mangc mv hiuv maah. Naaiv maaih bung maaih nzaangc mbuo. Aengx huangx mbatv. Naaiv mangc mv nangc hiuv. Heh mbaamh dangv bienv guv ndoih, yietv ceix guv ndoih mienh nzienh, laamc guv guv jouv saeng mbuo tien lorz zuqc naaiv ceix. Ho, nyic ceix wuonh toi ceix mbaamh dangv, nyic ceix mbaamh dangv bienv wuonh toi, nyic ceix wuonh toi guv ndoih mienh nzienh, laamc guv guv jouv saeng mbuo tien lorz zuqc naaiv ceix. Ho, saan ceix wuonh toi ceix mbaamh dangv, saan ceix mbaamh dangv bienv guv ndoih, saan ceix guv ndoih wuonh toi mienh nzienh, laamc guv guv kaux saeng mbuo tien lorz zuqc naaiv ceix. Caux zaaix jieqv faaux ndaangc. O, siang ndoih yietv waangc, zong ndoih nyic waangc, hlaax ndoih saan waangc, nziex sic baac ciangx siang zaamv baav guaix hlaax zaamv miev zengx. Zoih sic mingh sic tongx doz guangc fuqv miev lengc siang ziouv nyiemv ndaaiv nzih faanx mengh zuqc ngorc zuqc naaiv ceix. O, yie se mengh gorngv hiv hoic hoic, daav hoic siang-gaix tien muonh tien buv hoic, daav hoic siang-gaix tien muonh tien beng, tien muonh guan sou li. Wuov jaax nzaaux mbuo nyei maah. Jiepv sic hoic, jiepv sic loz hoic. Ndongc nyutc nic waac muv niangx niangx lueiz zuqv ciangx saang daaih daaih taaih yiemc taaih yangh taaih baeqc sengx guonx. Mbaeqc yienc mienh tengx dongh faang kungx nzox loix zaaux morc tengx saaiv faang ndaaiv nzic sic zieqv lunx waac loix ngaengc. Zoix lorqc daanc tengx yietv maengx ndongc nzic yaac se yietv nqauh maengx sic yaac se gorx zepv zoix yienh daaih sienx guaav sic naamh zepv zoix wuonh toi ndaauv siang. Sienh tong yaac se beiv laapv guoqv yietv faanx cengx caanv yaac se fuqv muc corc saang nyutc mengh i zieqv. Nyeic faanx laapv guoqv cengx caanv gaax ziqc fongc guonx guaav zeiv siang nzengc i zieqv buv mengh yiem fuqv gauh baav hoic ndaanc sic. Liouh linh siang teix sienh tong yietv cuix nyic buv saamv njoux sic jiem hanc haux siang nzengc i zieqv buv mengh yiem fuqv dengx gaanc. Ih zieqv daaih gaax guv guv laapv la'tengx saeng gorx jiex la'tengx wuov leiz laapv guv laapv cong guv yuonx siaaux laapv guv yiem ganh weiv ndaauv nzuonx mienh. Mienh tengx dongh faang gongc nzoh loix zaaux morc tengx saaiv faang ndaaiv nzic sic zieqv lunx waac loix ngaengc zoix lorqc daanh tengx yaac se yietv mengh ndongc nzic yienh nqauh mengh sic yienh daaih sienh guaav sic naamh. Zepv zoix wuonh toi ndaauv siang ov laapv guoqv yietv faanx cengx caanv yaac se yienh nqauh mengh sic sienh guaav sic naamh fuqv muc corc saang nyutc mengh i. Ong mbuo waeqv. Faapv ngaaic gorngv laac, nyaam guaax hongh. Mv suiv. Su yietc mengh dongh zaangv haic gorngv buoz tengx nqanv jaax buoz seng jiex dongh ziepc mengh daaih hungh gorngv nzuonx hungh zaangc gunv njiec. Jaax zaanh yaac se ninh zong taaih fuix, fuix zong cun gueix yaac se ih daaih faam nyutc zong zungh 18 zih nyienv yaac se hmz maic. Zeiz hmz yaac se zih buonc zaanv zih ih ziev yaac se duqv im yaac se duqv mbuic zaanv lorqc yietv ndongh yaac se jaax-ziouv. Yaac se naaiv dangc sic ziev yaac se guaav saauv zih nyienv yienh gong yaac se fiuv si muoz-daanh nor mborngz baeqc daanh ndaih ba'latv. Ih ziev yiemc in yaac se daaih gong fiuv si ih ziev yaac se duqv im yaac se duqv mbuic zaanv lorqc yietv ndongh yaac se jaax-ziouv. Yaac se naaiv dangc sic ziev yaac se guaav saauv zih nyienv yienh daaih jih muv yaac se hor daanx mau yaac se zih guaix yaac se giu njiec faam nyutc sai feix zih nyienv, sai faam nyutc se zih nyienv ih daaih yaac se naaiv hungh kuaa yaac se nyou sieqv yaac maaih jienv guaix. Norqc nziaaux yaac se bungx siv lorqc sin yaac se zih guaix sai hmz yaac se naaiv yaac se oix daaih mbiaangx horc zih sueiv. Ormx zoix jaax-ziouv jaa muonh dauh zaangc yaac se hiaang louh yaac se suiv mbuonv yaac se loz ong taaih zouv jaa-fin mouc weic zoix lorqc cingx daaih yaac se zaeqc jiepc mienh dingh haiv longc mienh kuv. Guaav zongh koiv cuotv maaih zinh siou zoih maaih gueiv siou nquenc jaax-ziouv nzauh heix zoix fim siou qiemx yaac se fei yunh zaamv maaih daaih taux jaax-ziouv mbih mbenc duqv yunh camv muonc laaih laanh caav civ laaih luqc faanh mengh yietv ziev ih daaih yietc mengh dongh zaangv leiz faix hiaang faix cingv. Nzoh hungh buoqc mouh zaangc ndorngh tuh dix taaih zouv yaac se jaa-fin zuangx hungh zuangx zungx yiem yaangh sai-diex yietv gouh ih cingv guiv nyaah yaac se buo cingv weih ndaauh nzuonx mingh. Caeqv cuotv yaac se ziec sai gorngv jiemx, caeqv cuotv yaac se ziec sai gorngv daanx, paanh cuotv yaac se naaiv ziec sai gorngv jiemx, ziouc se sinx cuotv dongh zong taaih zouv jaa-fin yaac wuonh zaux taux yangh ziuh daaih dingc nyeic wuonh zaux taux fun-sun zouv mouh leih dauh faam wuonh zaux nzuonx hiaang louh juv ndiev ziouc se miuc-jong cuotv se miuc-dingh yaac se nzoh hungh buoqc mouh zaux taux yaac se tin-doic weih njiec nyutc daaih orn nzienh. Zih zaeqc longh saan zaux taux zaeqc nzienh zaeqc hauz zaeqc lienh yaac se taux se dingc zaangc yaac se naaiv mbaeqv yaac se zuangx hungh zuangx zungx zaux taux jiem doh liqc jiem hungh gueix siangx liqc ndaauh zaeqc laauh ziev fing. Zoux aiv deix hnangv loh muoz laaic hlang daux ngaaic lungh laaix. Aiv deix jaax suqc uv daaih yiem mengh hungh ziouc daaih zunh mbuox. Daaih yiem mengh hungh ziouc daaih yaac se cingv zaang suqc uv cingv zaang yaac se zuangx dorngh fin-zouv zuangx horngc jaax se jaa-fin cingv zaang loz waaic. Fin-zouv yaac se jaa-fin wuonh dongh zaangv yaac biei yiem mbaeqv buov in buov zaah faam mbienv faam buv zih nyienc cingv gorngv wuic dauh nzuonx mingh cingv zaang yaac se dongh hungh nzox hungh buoqc mauv. Naamh bung yaac se naaiv mbaeqv yaac se oix daaih yaac se faix bung. Maaih maa ziouc daaih lueic ei yaac se zorqv maa civ cie njiec maa njiec cie guei gorngv njiec maa yaac se dangh laangh mbaaih zienh zoix weic mbaaih singx yaac se zoix juang suqc uv daaih yietv zaux zienh meic taux cingv singx meic nzoih linh linh nzuonx mbeu daaih nyanv mengh hungh. Ziouc daaih yaac se mbie zoi yaac se loz ong taaih zouv jaa-fin haaix daanh mbie zoi haaix. Jaax-ziouv siou hungh buoqc nzaaic loz ong taaih zouv jaa-fin haaix daanh yaac se bengh maa haaix daanh yaac se naaiv yaac se zaux taux haaix daanh se bengh maa zaux taux yaac se naaiv mbaeqv mengh yuonh se zaux taux. Loz ong taaih zouv jaa-fin yietv wuonh zaux taux yangh ziuh daaih dingc nyeic wuonh zaux taux fun-sun faam wuonh zaux nzuonx hiaang louh juv ndiev cuotv seix miuc-jong cuotv seix miuc-dingh. Yaac se nzoh hungh buoqc mouh yaac se bueix siangx liqc ndaauh zaangc laauh cieqv fing haaix laauh zeiv muic ziepc nyeic fing gouv baeqc horc fih nyaanh zaux taux doh nyuonh douh leiz saah lorh saah siux dinh zinh. Yaac se yiem yaangh sai-diex gong-zoh yaac se zaux taux gong-zoh haaix daanh yaac se zaux taux mengh yuonh zaux nzuonx dongh corc hnyouv faatv bieiv njiec. Loz guon douc faatv yaac se njaaux faatv nyei yaac se naaiv yaac se leih yaac se muic maanc yaac se jaa-fin yaac se cingv zaang. Yaac se naaiv mbiaangx faatv ceqv yaac se jaa-fin luic fin-zouv mbiaangx faatv daanh jaa-fin cingv zaang yietv wuonh i wuonh faam wuonh cien mbaeqv hmz wuonh loz aiv juov wuonh ciepv nyic maengx yaac se jaa-fin naaic yietc cuotv muonh douc daaih. Zorqv biei yiem wuonh dongh zaangv yiem biei yiem mbaeqv lorh biei yiem yietc cuotv muonh douc daaih. Zorqv biei yiem wuonh dongh zaangv buov in buov dongh bung nzoh hungh buoqc mouh naamh bung faix bung baav bung zong yaangh mv bung nzoh hungh buoqc zoh nyutc zeiv nyietv zeiv sic zeiv gong-zoh horngh hnyangx zaangv nzueic fei yuonh zaangv maaz gong-zoh cingv zaangv haaix daaih bengh maaz diex muonh faaux huv liqc saac mv guon yaac saac faaux ziv jaax lorngh. Meiv saav ndaamv nziv jaax lorngh hungh cien saav lorngh hungh zong cingv zaangv zaangc dongh zong dongh haaix dongh mauh sen. Zong dongh haaix dongh mauh sen si yie mauh sen si mbuo mauh sen yietv njaaux mauh sen nyeic njaaux mauh sen ziepc yietv ziepc nyeic njaaux mauh sen yietv lorngh nyeic lorngh ziepc yietv ziepc nyeic lorngh cingv zaangv zaangc dongh dongh dongh. Hnangv doz lueiz dingh ndorm gorngv ziux saan daaih ziangx cingv gorngv weic ndaauh nzuonx minc sic naaiv mbiaangx se faatv douc yaac se naaiv bienh sic ziev, yaac se ziux sic ziev, yaac se naaiv mbaeqv jaax fim, yaac se cingv zaangc, mbiaangx se faatv orn, yaac se naaiv mbaeqv yaac se mbiaangx faatv orn, yaac se mbiaangx daaih mueic, yaac se jaax fim cingv zaangc, mbiaangx faatv gueix, yaac se leiz daaih mueic maanz, yaac se jaax fim, mbiaangx faatv ceqv, yaac se naaiv mbiaangx faatv daanh, yaac se jaax mingh. Cingv zaangc yaac se naaiv mbaeqv yaac se naaiv dongh bung nzoh hungh buoqc mou, naaiv bung faix bung baav bung zong yaangh mv bung nzoh hungh buoqc mou, yaac se nzoh ndaauh ziangh siangx gong nzoh zueiz liv sic fu nyienh yietv leiz ndaamv zoih ndongc nzic, yietv leiz zanc zaeqc cuih huov lorngh bienh. Cingv zaangc dongh bung zaangc lorngh tuqv div zih zaeqc longc saan naaiv bung faix bung baav bung zong yaangh mv bung zaangc yaac se tuqv div gong tuqv div mou tuqv div naamh, yaac se tuqv div ningc tuqv div suonc tuqv div saanv naamh nyienh korv-jomc. Ninh nyanc yaac se buonv maengc yietv leiz zeix jiem ndongc nzic, yietv leiz zanc zaeqc cuih huov, yaac se lorngh bieqc daaih laangh mv gorngv horh nyienh qiex weic gorngv njiec yietv ndongc, yaac se jaax ziouv naaiv dangc sic ziev guaav saauv zinh nyanc gunv njiec. Naamh zaangc yaac se zinh nyanc naaiv mbiaangx faatv hongh, yaac se cai zong lorh sic ziev gunv njiec daaih laangh, yaac se gunv nyei jaa muonh guv mbuoqc mengh hung. Tuix wuonh fungx baengc yaac se mbienc daaih suiv mbienv biaa bu linh kuaa diuv zaanv liouh lih, yaac se nguaaz lorqc guv huaa mueiz dingh baeqc zeiv nyanc zinh. Hungh gunv sai dauh sic jien hueic mbienv lorh linh nzoih maaz daaih jaax dingh guiex daaih yietv, laengz guiex daaih yietv, dingh guiex daaih yietv, ziqc binv dingh guiex yietv, laengz daaih nyeic ziouv sic daaih faang nquenh youh ziqc ziouv nquenh nquenh ziouv zoix jaax fin siuc hungh weic zaac jiv diuv yiem nyuoqc tuix njiec, yaac se liouh lih nguaaz lorqc guv huaa yaac se mueiz diuv. Guv huaa yaac se mueiz diuv daaih tong faang daaih liaauc joux laanh luqc maaih dauh ih ziev su, ih ziev fiuv hinc fiuv nzuqc, ih ziev mv gaangh singx ziouc goiv nzuqc, ih ziev mv gaangh singx nzuqc goiv ziouc. Ih ziev yaac se seng taux hungh zaangc yaac se gunv njiec, jaax zaanh yaac se ninh zoux yaac se taux buix yaac se naaiv mbiv jiex luoqc suiv mbienv mv bun linh kuaa diuv zaanv. Liouh lih yaac se nguaaz lorqc guv huaa mueiz diuv baeqc zeiv nyanc zinh, maaih zorc nzoih nyutc nzoih zingv longc linh nzoih maaz hungh gunv sai dauh saeng liuc zuqc liuc. Yaac se naaiv mbaeqv yietv mengh ndongc nzic yaac se doqc se jaax ziouv ei gouv daaih laatc dipc cuotv yietv sorng guv huaa meic diuv yaac se caux mueic laanh laanh caux sic laanh longc faam meic ndaav zaangc longc zinh ndaav zaangc longc kouv. Haih gorngv yaac se buo bouc nqaav jaax buo sing, yaac se yietc mengh dongh zaangv leiz se sic hungh mv cingv horh zienh, yietc longc sic hungh mbaac cingv mv cingv horh singx daaih sic zienh daaih baaix cingv. Jaax ziouv yaac se sic hungh buoqc nzaic loz ong taaix zouv jaax fin haah daanh bengh maa, yaac se haah daanh bengh zungx, yaac se loz ong taaix zouv jaax fin nzoh hungh buoqc mouh zaangc ndorngh tuqc div, yaac se zinh zaangc loz. Ziouv zong yaac se suotv nyinh, yaac se kouv zong bun zinh norm zinh, yaac bun maengx zinh, yaac saav lengx zinh, yaac biux biux duqv, yaac se mienh mienh, yaac se maaih buoqc singx singx maaih mengh. Zinh zeiv mv zeiz se jaax fin zipv laih yietv buang biaa gorngv, bienh sic ziev yaac se bienh muic, yaac se bienh muic laai, yaac se naaiv ziouc se muic maanz, yaac se jaax fin zipv laih yietv buang biaa gorngv, yaac se nyanc zinh se mbiaangx faaux orn. Yaac se jaax fin zipv laih yietv buang biaa gorngv, yaac se nyanc zinh, yaac se mbiaangx se daaih zinh, yaac se zinh zaeqc longc saang zipv laih yietv buang biaa gorngv. Zinh zeiv yaac se nyanc zinh, zoux maaih yaac se zuangx hungh zuangx zungx zipv laih yietv buang biaa gorngv, zinh zeiv nyanc zinh. Zaangc lauh ciev fing njiec lauh zeiv muic ziepc nyeic fing gouv baeqc horc fing nyanc zipv laih yietv buang biaa gorngv. Yiem yaangh sai-diex zienh doic guaav dang hlo doic yaac se naaiv bieiv faav zipv laih yietv buang biaa gorngv, zaangc njaaux zipv laih yietv buang biaa gorngv, nyanc zinh hnangv njaaux zipv laih yietv buang biaa gorngv, nyanc zinh. Yaac se naaiv mbaeqv jouh tien, yaac se jouh tien, yaac se jouh dingc, yaac se paan ziec dorng deic, yaac se paan jiem ov, caeqv jiem, yaac se horpc jiem, heuc jiem, nzaanv jiem. Yaac se naaiv mbaeqv, yaac se zinh zeiv nyanc zinh, yaac se siev jiem caeqv cuotv faam ziu muonh nyuoqc hiuv baav leiz se faaux laangh, se baengh hinc. Yaac se horh nzaanx, yaac se hiuv nzaanx ov, yaac se oix daaih, yaac se zinh zeiv nyanc zinh. Yiem gen loz ong taaix zouv jaax fin mienh mienh, se nzoh hungh buoqc mouh yiem yaangh. Zipv baengc yaac se baengc hiuv ziepc bung daaih cingv baeqv bung, yaac se daaih jouh zinh zeiv nyanc zinh daaih duqv mingh nziang daaih duqv, yaac se naaiv mbaeqv yangh jaax torv haav taaih yangh. Yiem mienh ih liuz jiemh nyietv jiemh se ih daaih, yaac se oix daaih siev jiem caeqv cuotv, se naaiv mbaeqv ninh mbuo qangx fiem orqc doqc, orqc douv yaac se orqc doqc, yaac se zinh nyanc, se oix daaih yaac se zieqv sai gorngv jiem, se zieqv sai daaih weic ndorn leiz. Jiemh nyietv jiemh se ih daaih se naaiv jiu huonx zuangx weic se mbuo. O, tien siec gorngv luv yuonh mbaaic maaz hiv, dix hlaax sueih siec gorngv jiem nyuuh loz nzuonx. Lorz ga'naaiv zanc nziaauc. maengx gorx hei hoic hoic, daaih hoic haaix gaaix dic muonc dic buv hoic. Daaih hoic haaix gaaix dic muonc dic beng gorngv dic muonc guanh sorv leiz, jiepv sic hoic, jiepv sic hoic. Ziangh daaih yietv ndongc gaax zic jiepv nyienh jiepv sic, dangh sic ziex guaav saauv naamh nziqc zic nyienh se mbiaangx se faaux hongx cic zongx lorh sic ziex. Guaan haaix daaih namx siou ni gaax muonc ndaauv siangx, zoih yaac se joux ninh jouv fuix yaac maiv jienv zingh jiem ninh jiemv fuix cun gueix nyeic nyunc. Maiv jienv zingh jienv guaaix yaac se faam nyunc yaac se liouh linh jienv zingh. Leiz kaux nyunc waangc, kaux waangc guonc baaih sienx saangx. O cuonx guaix luc, porv guaix duqv, o cuonx guaix saanx. Yaac se kaux lengh sengx njaaux lengh saan, mbaamh gaan njaaux nziqc kaux nyunc waangc. Leiz kaux waangc guonc baaih sienx saangx. Peix leiz yietv saan fongc ceng taaix sengx, hauv tien jin jiex i waangc daav dix ciangx saang. Se paan ziec paan jiem yaac se mbeih muoz guv muoc mengh hiaang waanc loih sueiv waanc bueix lienc huaax zaaux zaanc sic gaanv mingh waanc daav zorc baac zingh ngaanc nzienh hungh bun saangx ndaauv zuoqc liuc dingv i jongc huaanc huaanc yietv faanx huaanc zoih bienv tien yuonh muoz nyei faanx huaanc zoih nguaaic hinc juoqv hlaax. Seng tien taaix zorc mengh hiaangx saan faanx huaanc zoih gaax muonc ndaauv siangx gaax sienx siuc hiaangx weic siangx. Weic zoih lorz daanh tengx yietc mengh ndongc nziv ceng seng weic cun huonv fuv lengh dongh laangc gaanv sieqv guanh nyic mbaanv mbongv cun dongh corc ih loic. Mouc nyienx loiv doz mbaanv mbongv kueic ndanv buonv faang dih mienh, yie mbuo naaiv mbuo loiv doz mbaanv mbongv kueic ndanv buonv faang dih mienh. Daav nqoi yaac se loic loz o naaiv mbuo daav wuonh zoih saanx yuonc muonh ih liouh. Yaac se ziouc loic nienc sic gauh sueih ei sueih sic gauh nienc. Gauh guoqv yaac se mbeih japc zaangv ninh zong taaih. Nor se yie mbuo naaiv mbuo dorh daaih naamh nziqc zic nyienc. Haengh cuotv cuonx ndaauh cuonx ni yaac se mbeih duqv jinx taaix yaangh guv ziuv taaix yiem luoqc maaz guv jeic. Weic ndaauh nzuonx mienv yaac se yiem jauv doqc se duqv huaav ngaanc nzienh yiem jauv songv saanx gueiv hiv. Corng longx li nueiv corng kuv li ndaauh. Tuonh tuonh yuonc yuonc yaac se yuonc muonh ih liouh yaac se ziouc loic mbic mbaanx amv namx guv huaav mingh zaaux. Yietv nzaac guoqv liouh, nyic nzaac saam nzaac sic nzaac sorng sorng caanv ndaanh. Paan cuotv yaac se naamh faang daav lorqc, naamh faang paan cuotv, naamh faang ciev cuotv. Sic faang daav lorqc, sic faang paan cuotv, sic faang ciev cuotv yaac se baav faang dorc gaaix songx soc soc siaav tien ndorngx. Huv ngorc hiv zongh yaangh, daaih yietv faanx zongh yaangh nziex guaix mbev hiv yaauc yaauc. Ni yaangh jaax mbev gaax sienx weic, mbev zaeqv, yaangh jaax zaeqv. Mbev paanh gorn doz zoux mbev haaix nyienh deix nziex sanx junv. Mbev maengx zongh baac siev mbev naanv nzoh hengx. Mbev faang nziex sic mbev duonv zunc naaiv hiv. Tien sic haangh faanv njoux yiem yaangh. Mbev se yorc sic mbev orv, yaac se orv nyienh se daaih hoic ziv. Hoic nyienh mv ziv oc, se nienh siem nyutc jouv mbev hoic nyienh dengx. Yiemc nyienh sic mbev loic paanx duonv oc, paanx liuz maaz nienh baac mongh faanx. Yietv paanx mbev muc aqv, yietv paanx muc longx nziex. Orv bengx orv ziangx jiu hiuonx. Ong mbuo zoix ndaanh leiz se faatv saax, yie mbuo zoix ndaanh leiz se faatv seix sic naaiv zinh daaih guaav daaih. Se mbev doz huov nzengc yorc yaauv nziex saanx zengc. Mbev tien sic jiex nyienh hangc gorngv buv nziex saanx nziex guaix gorngv caa gorngv zeiz leiz.